Estamos ante el primer dispositivo inteligente que te ayuda a dormir en menos de 15 minutos y elimina tus ronquidos. Un todo en uno para descansar correctamente cada noche, tú y la persona que duerme a tu lado. Este pequeño aparato libera pulsaciones que ayudan a relajar tu mente. Nuestro cerebro está continuamente produciendo actividad eléctrica para que las neuronas se comuniquen entre sí. El dispositivo es capaz de utilizar una corriente eléctrica de bajo nivel para manipular tus ondas cerebrales. Básicamente, el dispositivo hace que tu cerebro reduzca su actividad hasta que te quedes dormido. Por si te interesa la parte más técnica, el dispositivo reduce las ondas cerebrales hasta un rango de 3 a 8 hercios, lo que se conoce como ondas tita, que son las que tienen lugar cuando entras en la fase ligera del sueño. El dispositivo cuenta con una segunda funcionalidad para ayudarte a dormir. Emite una luz que actúa como guía para que respires lentamente. A medida que la luz se vaya intensificando, simplemente deberás tomar aire, y a medida que la luz se vaya apagando, será cuando tengas que soltarlo. Gracias a este ejercicio irás ralentizando tu respiración de forma gradual, pasando de 10 a 6 respiraciones por minuto, un patrón rítmico que conducirá a tu cuerpo a la relajación natural que experimentas antes de quedarte dormido. Y atento, que ahora viene la mejor funcionalidad de todas: el dispositivo elimina los ronquidos. Al dormir, los músculos alrededor de la garganta se relajan y la úvula, situada al final del paladar blando, puede bloquear parcialmente las vías respiratorias. Cuanto más se estrechen estas vías, más enérgico se volverá el flujo de aire, haciendo que vibren los tejidos y que los ronquidos sean más fuertes. Para eliminar este ruido tan molesto, basta con colocar el dispositivo debajo de la barbilla mientras duermes. Los sensores inteligentes de su interior detectarán los ronquidos y generarán microimpulsos muy ligeros hacia los nervios del mentón. Estas vibraciones estimularán los músculos alrededor de la garganta y con ello harás que respires nuevamente de forma silenciosa. ¿Qué te ha parecido este dispositivo inteligente? Déjamelo en los comentarios, y aquí tienes otro vídeo con más avances tecnológicos increíbles.